quiero abstener de las cosas carnales. Me quiero cerrar al mundo y sus ideas. Quiero oír la voz de Dios en mi vivir. El cambio en mí va a suceder. De tu palabra me voy a alimentar. Ven con tu espíritu a renovarme. Haz lo que quieras de mí, úsame y transforma mi vivir. En este ayuno de Daniel me voy a entregar. En este ayuno de Daniel me voy a derramar. Quiero oír la voz. En momentos en que la humanidad sufre con tantos desamores, el hambre, las guerras, el vicio, alimentando la violencia en nuestro mundo, esta emisora lleva hasta usted momentos de paz, amor y alegría a través de un programa hecho con cariño para su corazón. Ahora, con usted, la palabra amiga del obispo Macedo. Hola amigunan, Dios bendiciona boso tur den nomber di Señor Jesus. Cu Spiritu Santo por ilumina e comprendimentonan pa boso tur por compronde Su voz, escucha Su voz y compronde Su palabra. Y sa kico ta locual cu Dios ta spera di cada un di nos. Dios ta palabra. Dios ta palabra. Dios no ta carne, no ta hueso. Dios ta spiritu. Dios ta spiritu. Dios no ta kurason. E tin kurason, pero e ta spiritu. Dios ta definí komo spiritu. Dios ta Palabra. Dios ta spiritu. I p'esei mes, ora un persona Òf ora nos ta risibí spiritu di Dios, nos tin e komprondementu di su boluntat pa nos bida. Nos tin e klaridat. Nos no mester di di un hende keda bisa, Ah, ban interpretá e Palabra di Dios. No, pasobra e propio spiritu santu ta papia, e ta laga nos komprondé. Esei ta bèrdat ku esei no ta sosodé di anochi pa mainta, pero mi ta korda ku despues ku mi a risibí e boutismo ku spiritu santu, mi tabata manera un mucha chikitu. Asina mes, mi tabata manera un beibi den e fe. I esei ta sosodé hopi, hopi. Ora e personanan ta risibí e boutismo ku spiritu santu, nan ta bira manera un beibi ku poko ta komprondé over di loke ta para skirbí den e Palabra di Dios. Pero kiko mi tabata hasi? Mi tabata lesa hopi Beibel. Ora pastor tabata papia, Mi tabata konfirmá loke e tabata bisando. Mi tabata konfirmá ku loke tabata para skirbí. Semper Mi tabata pone e intenshon ei den mi di konfirmá loke ta para skirbí. Pa mi no o pa mi no wòrdu pa mi no wòrdu engañá pa un bos gañadó, pa un kurason gañadó. Anto ta importante pa abo, amigo, amiga, bo semper, semper, semper konfirmá e Palabra di Dios, e Palabra ku ta wòrdu siñá pa bo. I mi ta hasi, mi ta apelá pa bo konfirmá loke mi ta bisando den e Palabra di Dios. Si pa algun motibu mi ta papia algun kos di bobo òf algun kos ku no ta di akuerdo ku e Palabra di Dios, di bèrdat di akuerdo ku e Palabra di Dios, Por fabor, laga mi sa, pasobra mi no ke ta, mi no ke ta wòrdu, mi no ke engañá ni tampoko engañá hende. Mi ke duna pa boso loke Dios a duna mi. Esei ta lokual ku mi ta pidi Dios semper. Semper mi ta hasi orashon pa Dios ku ta ku siña mi duna pa boso, pa tur lokual ku El a duna mi. Ta manera nos a papia ayera, ora un persona ta risibí spiritu santu, e ta keda, e no ta pensa den duna, e solamente pensa den duna. Ora un persona tin spiritu di, e no tin spiritu santu, e solamente pensa den risibí. Kisas bo ta puntra, Ah, Bispo, wak, pero ta inhustu ku mi ke esaki, mi ke esaya. No, no ta inhustu. Si bo ke un kos material, nada di esei. Pero ora bo ta priorisá bo bida pa atendé bo kaprichonan, e kaprichonan di bo kurason, bo boluntat, anto esei ta mustra ku bo no tin nada pa duna, bo mester risibí. Anto ora un persona ta risibí, ora un persona ta risibí Spiritu Santu, e ta risibí e plenitut di Dios den su mes. Ah, esei ta hopi glorioso! Esei ta tremendo! Esei ta magnífiko! No tin palabra ku por ekspliká esei, e grandesa ei. Ora bo ta risibí Spiritu Santu, amigu, amiga, bo no ta bai pidi garnashi pa ningun hende, pasobra e amor ta den bo. Asina mes, e plenitut di amor lo ta den bo. E ta bai konfortá bo. E ta bai guiá bo. Bo ta bai ta felis di bèrdat. Ainda den e mundu akí putrí, pero bo ta bai ta felis pasobra e spiritu di Dios e lo ta den bo. I esei ta algu magnífiko. Awor, e pregunta ta, Dikon, obispo, mi a buska i mi no a risibí? Ya mi a respondé esei, pero Ta bale la pena ripití ku òf ripití loke ta bisa e spiritu santu. Kiko e spiritu santu ta bisa? Wak, amigu, amiga, habri bo Beibel awor, por fabor, na e buki di Hebreonan, kapítulo tres. Hebreonan. Capítulo tres y versículo shete, for di versículo shete. Ora ta bisa, wak kiko esaki ta hopi bon. P'esei, meskos ku Spiritu Santu ta bisa, dos punt, un ariba un abou, ke men. Ban wak kiko Spiritu Santu ta bisa. Kiko e ta bisa? Asina mi ta lesa Beibel. Mi ta lesa Beibel di e manera ei. Sorry. Mi ta lesa Beibel poniendo pendiente den e puntonan, pasobra e ta bisa hopi. Por ehèmpel, e ta bisa asina, P'esei, koma, p'esei, koma, meskos ku Spiritu Santu ta bisa, Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru, manera tempu ku nan a proboká mi, manera den e dia di e prueba den desierto. Wak solamente si awe boso tende su bos. Si boso tende su bos awe. Kon bo ta skucha e bos di Dios? Kada bia ku bo ta lesa e Beibel, Dios ta papia ku bo. Ta e bos di Dios. Tur biaha ku bo ta meditá na e Palabra di Dios, bo ta bo ta pensa, bo ta buska respuestanan. Ki kiko esaki ta, Señor? Kiko esaki ta nifiká? Tin hopi kosnan akinan. Mi ta mi sa hopi, mi ta mi sa tiki di loke ta skirbí. Mi sa tiki, mi sa un tiki so. Pasobra akinan tin hopi misterionan ku ta dependé di revelashonnan. Esei ta revelashon. Revelashon ta esaki. Ora bo ta lesa un teksto, bo no ta komprondé teksto ei. Pa e pa bo e teksto ei ta den otro idioma, bo no ta komprondé nada. Mi ta bai duna un ehèmpel kla di esei. Pero e Spiritu Santu, ora e ta wak bo interes di sa loke ta para skirbi, anto e ta iluminá bo komprendimentu i bo ta kuminsá komprondé e teksto ei. Esei ta lokual ku ta sosodé ku mi. Anto e Beibel, bo no por lesa e Beibel, ah, si o le, si bo ta lesa, skucha bo bos i wak lo provokashon manera e dia den pa Si bo ta lesa komo si bo ta lesando un buki kualkiera, bo no ta bai haña e spiritu di e kos. Bo mester lesa i kou kada palabra, kada koma, kada punt bo mester meditá. Bo no por, bo no por ni bo mester, bo no mester koe Beibel i lesa pa lesa. I ke, bo sa ora un hende ta koe un buki i mesora ke kab'é, pasobra nos ta purá. Anto, tin un teksto, tin un un dicho ku ta bisa, Esnan ku ta purá ta kome kuru. Esnan ku ta purá ta kome kuru. Anto, si bo ta lesa Beibel i bo ke yega lihé na e final di e kapítulo ei, bo no ta bai, bo no ta bai Kou e Palabra di Dios, bo no ta bai sa kiko Dios ke. Pasobra e Beibel no ta un buki manera un otro buki kualkiera. E Beibel ta e Palabra di Dios. Ta Dios papiando ku esnan ku ta interesá. Esnan ku ta interesá. Ora un persona ta interesá, e E ta deposita su mente den locual cu e ta lesando y e ta busca contestanan. E ta lesa y e ke sa, Wak, mi Dios, kico esaki ta nifica? Mi no ta comprondiendo esaki. E, e ta, e ta papia pa su mes. Den e momento e ta haci oracion pa Dios y e ta bisa, Señor, kico esaki ta nifica? Anto e persona ta kuminsá tin un komunikashon personal ku Dios, un konversashon kuné. I esei, esei ta ekstremamente importante pa bo sa loke Dios ke papia ku bo. Ban duna un ehèmpel. Un ehèmpel ta bon pasobra nos por diskutí mihó. Aya nan na buki di Juan, Juan, buki di Juan, na e kapítulo tres, pone atenshon, e kapítulo tres nos tin Enkuentro di Nikodemo ku Hesus. Wak solamente, pone atenshon, mi ta purbando pasa pa boso loke Dios a duna mi. Dios ta bisa asina aki, kapítulo tres versíkulo unu, Awor tabatin un homber di e fariseonan, Kende ta, ken tabata e fariseonan? E fariseo tabata un sekta, tabata un siguimentu separá di e hudionan ortodokso, por ehèmpel. Anto tabata e hudionan ku tabata e fariseonan, e saduseonan, ku no tabata kere, por ehèmpel, na e resurekshon. Ku nan tabata tin nan nan punto di vista distinto, diferente di e otronan. Nikodemo tabata un fariseo. Nikodemo tabata un fariseo. I pa bisa un tiki mas, nos ta mira ku Nikodemo tabata un hòmber hopi sinsero. E perfil di dje tabata sinsero, sinseridat puro puro. Anto e ta bisa, Awor tabatin un homber di e fariseonan kende tabata yama Nikodemo i gobernante di e hudionan. No ku su tata tabata rei, no, no. Prínsipe, pasobra e tabata prinsipal di e hudionan. E tabata un di e prinsipal. E tabata, por ehempel, un obispo. Tin e pastornan i tin e obisponan. Anto e tabata un obispo. I e e hòmber akí a bin serka Hesus den anochi a bis'é, Rabí, nos sa ku bo a bin di Dios komo un maestro. El a rekonosé. E ta rekonosé komo un prínsipe hudio, e tabata rekonosé Hesus, ku Hesus tabata Outoridat di Dios tabata bin di Dios. I el a bisa, Pasobra niun hende no por hasi milagernan aki ku abo ta hasi si Dios no ta kuné. Ke men, e tabata elogiá Hesus. E tabata alabando Hesus. E tabata bati man pa Hesus. Pero Hesus, versíkulo tres a kontestá, a bisa, Di bèrdat, wak solamente. Hesus no no a keda, no a duna un man na na lomba, a bisa, Oh, danki pa rekonosé mi. No, Hesus a bai dirèt na e punto i a bisa, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, E no por mira e Reino di Dios. Ora el a papia e palabranan aki, anto Nicodemo a reakshoná. Nicodemo a reakshoná, Warda, kon un hende por nase ora ku e ta bieu? Kon por? Un kon por nase si e ta bieu? Ni recién nacido por kico pasa pa bieu. E tabata papiando di su mes. Acaso e por drenta den barica di su mama pa di dos biaha y nace? Ke men, el a haci un pregunta asina manera un pregunta, bo sa, pobo, guarda Nicodemo. E pregunta ei no ta no ta klòp. Kon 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 bo ta hasi e pregunta ei? Esei ta imposibel. Esei ta imposibel. Bo ta hasiendo pregunta di imposibel. Posibilidatnan, sorry. Ke men, Hesus a papia di un lenguahe espiritual ku ku no a nase di nobo no por mira e Reino di Dios. Esei ta bisa tokante di mi i ta bisa tokante di bo, ta bisa tokante di kualkier persona, sea e inteligente, kapas, ku a bai skol, ku tin diploma, riku, pober, feo, mahos, bunita, sin instrukshon, ignorante. Esei ta papia di kualkier persona. Kualkier persona mester nase di nobo. Tur mester nase di nobo. No ta importá si e ta katóliko, espiritista, evangéliko, batista, metodista, pentekostal, universal. Nada di esei ta importá. Loke ta importá ta lo siguiente, Si un hende no nase di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Anto, Nikodemo ku tabata nu na un nivel profundo di humanidat, di e ignoransia humana, kon un hende por drenta si e ta bieu? Akaso e por drenta na e bariga di su mama pa di dos bia i nase? Einan Hesus a kontestá, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, Si un hende no nase di awa i di spiritu, e no, papiando di Spiritu Santu, e no por drenta e Reino di Dios. Promé di Hesus e ta papia, e no por mira e Reino di Dios si no nase di nobo. Despues el a bisa, E ta complica un tiki mas, bisando, No por, no por drenta na e reino di Dios. Wak, hombu, si no por mira, con por drenta? Anto, imagina Nicodemo, e cabes di Nicodemo, un homber religioso, un homber cu tabata conoce e ley hudaico. Bo sa ku e pueblo di Israel ta e promé risibí e lei di Dios. I bo sa, bo tabata sa ku tur e leinan ku ta eksistí rònt mundu ta fundamentá den e Dies Mandamentunan, na e lei di Dios. Asina mes. Anto, Nikodemo tabata tin konosementu. Hopi conocimentu di e religion. E tabata un principe, un obispo. E no tabata ignorante. Pero ora e ta papia respecto di nacimento nobo, e tabata hopi ignorante. Cu ta loke ta sosode na e mayoria di hende? Na mayoria di e personanan cu ta den iglesianan, inclui na Iglesia Universal di Reino di Dios, pasobra nan ta no ta comprende e lenguahe spiritual. Y esey ta un revelacion y mester di un revelacion. Solamente Dios por haci e persona comprende esey. Con mi por drenta? Si mi no por ni mira e reino di Dios si mi no nace di nobo. Pero si mi ta di iglesia, mi a acepta Jesus como mi Señor y Salvador, mi ta diezmista, mi ta fiel den na iglesia, na mi trabou, mi ta na un traha social, con cu mi no a nace di nobo? Con mi por nace di nobo? Wak, warda un rato, mi no por ni mira e reino di Dios. No. Si bo no nace di nobo, amigo, amiga, bo por ta un arzobispo, bo por ta un papa di bida, bo esei no ta sirbi di nada. Bo no ta bai ni mira e reino di Dios. I Hesus a bisa mas. Promé ta bisa. Si no nase di nobo, Ai Nico a comprende cu e mester den e bariga di mama. No, no ta, no ta bai, esi ta imposibel. Despues Jesus el a bisa di nobo, Si un hende no nase di awa i di Spiritu Santu, e no por drenta e Reino di Dios. Pasobra Dios ta Spiritu, manera nos a papia na kuminsamentu, i e yunan di Dios mester ta spiritu. Kiko esei ta nifiká? Spiritual. E yunan di e hòmber nan ta karni, e yunan di Dios nan ta spiritual. Bo ta komprondé? Si bo ta si bo ta tin e nesesidat di nase di nobo, ta pasobra ainda abo no a nase di nobo. Bo a nase solamente di bo mama, di bo tata. I na e karni, bo no por ni mira e Reino di Dios, mucho ménos drenta, si bo no nase di awa i di Spiritu Santu. Nto hopi hende ta pensa, Oh, esei pa mi ta imposibel, pasobra kon ami por bira nase di nobo? Nan ta puntra nan mes. Kon ami por Bolbe na e barika di mi mama. Ami ta bai bolbe na e barika di mi mama i nase di nobo? No por. Mi no por. Kon mi por nase di awa? Mi mester dirti e tin ta esei. Mi mester dirti i bai na kandela i dirti mi mes i brua ku e awa. Kon esei ta bai? Anto e kabes di e personanan nasi di karni nasí di nan tatanan ta keda ta keda loko. Dikon? Pasobra nan e nasé di nobo, e nasé di awa i di Spiritu Santu ta un akshon divino. No ta un akshon personal, no ta un akshon personal, individual, no. Ah, ami ta bai nase di nobo. No tin esei. Ah, ami ta bai nase, mi ke nase, no. Mi ke bai mira e Reino di Dios, mi ta bai nase di nobo. No tin manera. No ta bai. Ni ora nos ta nase di karni, si posibel. Imagina di Dios. Mi no a na, mi no a pidi pa bin na e mundu. Mi no a bisa pa mama, Mi ke bin pa mundu. No. Mi simplemente a wòrdu generá pa mi tatanan. Anto, si pa bin na e mundu mi mester a wòrdu generá pa mi tatanan, pa mi nase di nobo, Of nase di awa i di Spiritu Santu. Solamente Dios por hasi esei. Ami no por hasi esei. Anto, kon Hesus por pidi mi pa mi nase di nobo si mi no por nase di nobo? Ami, ami, si mi tabata por batisá ku Spiritu Santu, ami tabata batisá mi mes, pero mi no por. Ta Dios tin ku hasi esei. Bo ta komprondé, amigu, amiga? Nto, e e cuestionnan aki, e preguntanan aki ta te hasta un tiki ferfelu y nos ta keda haci pone esaki, pero ta pa bo comprende e grandesa di e nacimento nobo. Ta un milager, no ta un cos di homber. Esto Jesús a bisa pa Nicodemo. No keda strañá ku mi a bisa bo, Bo mester nase di nobo. Den otro palabranan, wak Nikonebo, laga mi bisa bo un kos, bo mester nase di nobo. Pero kon mi ta bai nase di nobo? Esei e lo mester a pensa, Kon mi ta bai nase di nobo? Kon mi ta bai nase di nobo? Nase da awa. Awa ta generá persona. Bon, nase spiritu, ok, spiritu da Dios. Ok, ta laga hasi, laga nase di di nobo, pero nase di spiritu, di awa. Tan dos kosnan ku no ta kuadra. I ainan mi ke splika pa bo. Promé, kiko Hesus a papia? Dikon Hesus a papia den un lenguahe kompletamente spiritual di gran nivel, di nivel selestial? Nikodemo a papia ku Hesus akinan na un nivel di dje, O Señor, nos sa ku bo ta di Dios, pasobra ni hende ta hasi e kosnan ku bo ta hasi si Dios no ta kuné. Lo alabando Hesus, batiendo pa batiendo man pa Hesus. Pero Hesus no tabata ni wòri. Hesus solamente tabata ke salba e bida di dje. Enton Hesus a pone den dje hopi preguntanan. Asina mes, hopi dudanan. Asina mes. Enton ora bo tin, bo ta lesa e Beibel, Dios ta pone den bo preguntanan, dudanan, kiko esei ta nifiká, kiko esei ke men. Esei ta lokual ku Dios ke. Dios, Dios ke Spiritu Santo pa, ke pa bo pensa, pa bo rasosiná, pa bo kima bo kabes, pa bo kima bo kabes, bo pensamento, pa asina bo por komprondé e lokual ku e ta bai papia. Pasobra e ta Spiritu, e ta Palabra, e ta pensamentu, e ta rasional, e no ta emoshonal, e ta rasional. I e fe ku e e ke di nos mester ta un fe rashonal, inteligente, un fe ku ta pensa. Por ehèmpel, ora Hesus a papia, Wak, Nikodemo, si bo no nase di nobo, bo no por mira e Reino di Dios. Bo no por mira e Reino di Dios. Nase di nobo. Kon mi ta bai nase di nobo? Bon, pa mi por. Nto Hesus a kuminsá pensa, Pa mi nase di nobo, mi mester muri, pasobra ku mi por nase di si mi ta bieu? No, no ta bai. Mi mester muri. Esei ta lokual ku Hesus tabata ke pa e komprondé. Ma nase di nobo, muri. Pero si mi ta muri, kon mi ta bai nase? Mi no por nase. No tin manera pa bai. No ta bai. E persona ta muri i ta wòrdu derá. I Señor ta papiando ku mi mester muri, pa mi pa mi nase mi mester muri. Pa mi nase mi mester muri. Pero e persona ku ta muri ta muri kaba, listo. Dios ke pa bo pensa, amigu, amiga. Dios ke pa bo pensa. Ora, solamente ora bo ta pensa di akuerdo ku e pensamentunan di dje, di akuerdo ku e palabra di dje, anto e ora ei, si e persona tin Spiritu Santu, e ta bai komprondé perfektamente lenguahe dibino. Pero si e no ta, e no tin Spiritu Santu, e no ta komprondé. Bo ta komprondé, amigu, amiga? Kiko ta nifiká nase di awa? Bispo. Kiko ta nifiká nase di awa? Ora Hesus ta papia nase di awa, e ta tratando di e boutismo den awa. Kiko ta nifiká e boutismo den awa? E boutismo den awa ta un deramentu, ta un entiero. Solamente no ta yama di entiero pasobra no ta na tera. Pasobra no ta na tera ku e ta wòrdu derá, pero e ta na awa, e ta batisá na awa pa motibu di inmershon. Ke men, e ta e ta wòrdu derá den e awanan. E ta wòrdu derá, e kurpa di e persona ta. E ta wòrdu hibá den e awanan. Kiko esei ta nifiká? E ta un tipo di ta un tipo di morto, ta un tipo di deramentu. Ta manera un ilustrashon di e deramentu di e persona. Solamente ku e no ta un deramentu komo un entierro. Un entierro en persona nan ta pone den un den tera i e ta keda einan. Pero den awa no. Ora e persona e ta wòrdu hibá na e batismo den awa, anto ora e ta sali for di awanan, pasobra e no por keda einan. Ora e ta sali for di awanan, e mester risibí e Spiritu Santu mesora, di e mesun manera komo a sosodé ku Señor Hesus. Hesus a wòrdu batisá den awa pa kumpli ku lokual ku ta skirbí. Pa kumpli. No mester wòrdu batisá, pero el a e tabata ke kumpli. El a papia ku Juan Bautista, No ta nesesario pa nos kumpli ku tur e lei. Anto Hesus a kumpli ku e ritual di morto ku ta ku ta un símbolo di lokual ku tabata bai sosodé ku e morto físiko di bèrdat ku loke tabata bai sosodé kuné. Anto, Bautismo den awa ta un deramentu ku ta simbolisá siguiente, Wak, mi a muri pa e mundu. Mi ta muri pa e mundu. Mi ta muri pa mi kurason. Mi kurason ta yen di di soñonan, di deseonan, di kudishanan, mi ke esaki, mi ke esaya, mi ke esaki, mi ke esaya. Anto mi ta muri pa mi deseonan, mi ta muri pa e realisashon di e deseonan di mi kurason, di e boluntatnan di mi kurason. Mi ta laga di sirbi e kaprichonan di mi kurason i mi ta aseptá Hesus komo mi Señor i mi Salbador. Ke men esun ku ta bai guia mi kurason, mi bida. Mi ta bai hasi e boluntat di Hesus. I pa hasi e boluntat di Hesus, mi mester dera mi boluntat. Pa biba den komunion ku mi Señor Hesus, mi mester dera mi pikánan, mi banidatnan, mi deseonan, mi temperamentu, mi mal manera. Mi mester dera mi boluntatnan den mi kurason. Mi mester dera mi kurason. E boutismo den awa ta esei. E persona mester muri dera pa motibu di su mes desishon. P'esei, Hesus a bisa pa e disipelnan, Id rònt mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Esun ku ta kere. Esei depende di esun ku ta kere, depende di e persona. Ainan ta depende di e persona. I p'esei Hesus a bisa, i p'esei Hesus a papia ku Nikodemo, Si no nase di nobo no por ve, no por mira. Si no nase, si no por nase di nobo no por nase di awa di spiritu, no por drenta. Anto e persona mester bisa, Mi mester muri pa e mundu aki. Mi mester muri pa mi. Mi mester muri pa mi por ta stop di ta señor di mi kurason, sakrifiká mi kurason i no duna mas pa mi kurason lokual ku e ke, loke e ta deseá. No. Mi ke sirbi na mi mente, mi ke sirbi Señor Hesus. Mi ke pa Señor ta mi Señor. Mi ke pa E okupá e lugá di mi kurason i pa mi ta, pa mi por sirbi E i hasi e boluntat di mi Señor Jesucristo. Esei ta un desishon personal. Esei ta muri pa e mundu. Esei ta boutismo den awa pa motibu di deramentu. P'esei e personanan ta wòrdu batisá den awa, ku ta nifiká lo siguiente, Mi, nan a muri pa nan kurason, nan a muri pa nan familiarnan, nan a muri pa e deseonan i e kudishanan di e personanan ku nan ta sirbi, spesialmente di nan mes, pa nan kurason. Bo ta komprondé, amigu, amiga? Anto, p'esei Hesus a bisa, Esun ku no nase di awa, ke men nase di awa, ke men bo a wòrdu derá, bo a pone bo kurason den e awa, bo boluntat den e awanan, bo a dera nan, bo a dera bo kurason, bo alma den awanan. I ora bo ta lanta, konsiente di ku for di einan bo ta bai sirbi promé Señor Hesus, ento e ora ei sí, ento e ora e Spiritu Santu ta bin riba bo pa kompletá bo nasementu, e nasementu di awa i di Spiritu Santu. Einan sí, Pasobra bo ta wak ku ora Hesus a wòrdu batisá na awa, sòri. Ora el a sali for di awanan, el a sali for di awanan, e Spiritu Santu a bin riba dje komo manera un palomba. Einan, ai un bos a wòrdu skuchá ku ta bisa, Esaki ta mi Yu, esun ku mi tin plaser den dje. I esei ta lokual ku ta sosodé den un nasimentu nobo, e nasimentu di awa i di Spiritu Santu. Pero pa e persona por nase di awa i di Spiritu, e mester promé muri, muri pa e mundu aki, Muri pa su boluntat, stop di ta señor of señora di su vida of di otro personanan pa sirbi na prome luga a Señor Jesus. E ora ei si, ora e persona ta bai pa e bautismo den awa, konsiente di esaki, anto e ta nase di nobo. Mi no sa si mi a splika bon. Mi ke i mi ta spera i mi ta kere ku Spiritu Santu ta bai iluminá bo komprendimentu. Pasobra akinan ta kuminsá un kriatura nobo. Anto, abo a skucha mi, abo a komprondé mi. Mi ta hopi tempu na iglesia, pero mi nunka a wordu skucha papia di esaki. Mi a batisá dies biaha, obispu. Ami tambe, mi tambe a hasi esei. Mi no tabata komprondé. Anto, mester batisá, mi ta bai batisá. Pero no. E bautismo ta abo dera bo mes boluntat, bo ta bira, bo ta stop di ta bo mes, doño di bo mes bida, pa bo ta siervo, siervo di Dios. Pa esei bo mester muri. Pasobra no ta existi dos señor den mesun manera. Bo no por ta señor di bo mes i bo mester i bo por ta siervo di Dios. Ningun hende por sirbi dos shon. Bo no por sirbi bo mes i sirbi otro shon. Solamente tin un. I bo mester disidí sirbi Dios ora bo ta bisa mi ke muri. Ora bo ta muri pa medio di boutismo den awa, bo ta stòp di hasi piká, bo ta laga tur bo pikánan patras, bo ta laga tur bo proyektonan, bo soñonan, bo ta laga tur kos. Bo ta muri, mori ta muri. Bo ta desaparesé for di e tera, spiritualmente, klaro. I ora bo ta lanta for di awanan, ta bin Spiritu Santu i ta hasi di bo un yu di Dios. Mañan nos ta bai papia mas over di esei, si asina bo ta deseá. Ta bon? Ku Dios bendishoná boso tur i te mañan den nomber di Señor Jesus. Danki Dios. Ta momento di orashon. Ban papia ku Dios. Mi nombre es Juan José Estrada Arriola. Mi vida antes de recibir el Espíritu Santo, pues yo tenía muchos problemas. Principalmente tenía mucha soledad. Fue por causa de que, bueno, yo no conocía a mi papá y este, mi mamá pues siempre estuvo trabajando para poder mantenernos a mí y a mis hermanos. A causa de eso, pues yo busqué amigos, eh, amigos con los que me juntaba, este, me invitaban a salir a, fiestas, me invitaban a, andar tomando, a andar fumando. Entonces, eh, pues yo empecé a agarrar esos vicios, empecé a, a hacer a la piedra y a la cocaína. Entonces, este, yo hubo un tiempo que estuve tanto en ese vicio que llegaba a las 3, 4 de la mañana a mi casa y a las 8, 9 de la mañana me iba a trabajar. Llegué pues hasta un punto de, de tener pensamientos también de, de suicidio, también por sentirme solo, vacío. No sentía yo que no tenía valor en esta vida, en este mundo. Entonces, eh, pues yo intenté también tres ocasiones que, pues quitarme la vida. Me fui a Estados Unidos y seguía con el vicio del alcohol, del cigarro. Allá le hacía ya no a la piedra, sino al cristal. Y allá anduve igual hasta en pandillas, andaba con cholos. Llegué a la cárcel también por causa de las pandillas. Pues yo llegué a ese momento donde sentí yo que me hacía falta algo y pues yo no lo encontré en los vicios, no lo encontré con los amigos, en las fiestas, no lo encontré ni mismo hasta en la familia, porque pues ese vacío no, no había algo que lo pudiera llenar. Y entonces fue que yo entendí y comprendí que solo ese vacío lo podía llenar Dios. Fue así que yo llegué al Templo de los Milagros y ahí escuché de, del Espíritu Santo, del Espíritu de Dios y del el ayuno de Daniel hablaron. Entonces fue que yo dije, bueno, pues me voy a acercar y voy a ver cómo es eso, porque yo no sabía, no entendía cómo era eso. Entonces, eh, cuando yo decidí entregarme 100% a Dios, fue que comencé este ayuno y, y pues ya no acepté ninguna palabra de nadie, solamente enfocar mi vida 100% a Dios y entregarme a Él 100%. Fue así que yo decidí entregarme en este ayuno y eh, así fue como, como recibí el Espíritu Santo. Y el día que yo recibí el Espíritu Santo fue algo muy, muy maravilloso que pues yo nunca había sentido también eh, como ese día. Tuve paz, tuve mucha alegría, entonces me dieron igual ganas de llorar y fue muy bueno porque fue como si fuera limpio de todo en el interior. Hoy mm, me siento un hombre feliz, lleno de vida, eh, mm, con proyectos, con metas y seguro que estoy seguro de que las voy a cumplir ahora. Ahora tengo valor, ahora ya, ya quiero vivir. Todo esto fue gracias a, a estar en el ayuno de Daniel y entregarme por completo. Ahí también sacrificar, porque muchas veces no quise sacrificar, pero en este ayuno de Daniel sacrifiqué, me esforcé. Para mí el Espíritu Santo es el mayor tesoro que puede haber en todo este mundo. Ayuno di Daniel ta un ayuno di informashon i entretenimentu, pa nos dediká mas tempu na e pensamentunan di Dios i asina alkansá e bendishon di tur e bendishonnan. Spiritu Santu. Durante e beintiun dianan aki lo bo disfrutá di un komunion mas íntimo ku Dios, pasobra tur loke no ta nesesario i ta inútil òf simpel distrakshonnan ku no ta yuda bo na nada den bo bida lo wòrdu ekskluí. Ku esei lo tin mas tempu pa invertí den bo interior, den meditashon di e Palabra di Dios i den kontenido ku lo aportá ku bo fe. Partisipá na e ayuno di Daniel i lo bo mira kambio den bo akshonnan i reakshonnan. Ayuno di Daniel, e oportunidat pa agradá Dios. Me quiero abstener de las cosas carnales. Me quiero cerrar al mundo y sus.